Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ghaq bif-eu garkawv mae. Teumirnae, Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer daef-awr narhaq geuf-eu lafkhoer ghaq yanya ni yadaef caw-awr yamr caw-eu mae. Heulof-aer yadaef caw mae. Maeq-eu lof-aer daef-awq. Yawqha-euq ghawrmawr garkawv maqaer, yawqha maeq-eu tsov-eu jeq-eu garkawv maqaer, yawmuiq-aer yanr-awr, yawqha mr-eu lof-aer yawqha maeq, yawqha maeq-eu lof-aer yawqha mr, yawqha maqmaeq-eu jeq yawqha taqmr, yawqha maqmr-eu lof-aer yawqha taqmaeq. Ngeur-eu jeq tsaq-eu jeq maeq-awr, ngeur-eu jeq mr, tsaq-eu jeq mr-awq. Heu-aq, Miqyaer-euq yawqyawfmaf-anr bosav-eu deuq-anr taf-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawmuiq-aer yanrzanr-aer maqbyaer ni yamr davlef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer mr-eu jeq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr maqaer, yawqha nae maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq-anr maqaer, kakhof-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jaqmyawf taqmyawf, 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 18 hawr-eu 19, yawhuiq 1 yawnyir 18 hawr-eu 19 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Arhuba, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae nawq-euq garkawv aertaq-euq jeq-anr tsaq-eu dawq heudawq ngar nawq-anr bif-eu ma. Nawr yawmuiq jeq-eu gharduq guirdeuv nyani dawq khoerdeuq-anr guirdeuv-eu keuka lof-aer ymq-awq. Nawq-euq jav-eu jeq hawr-eu shawrjaev ni ghae-eu siqnya-eu nuima-anr tuvtaeq taq-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, yawqha-euq siqnya-eu nuima-euq aerdawq maqnarhaq-eu mirnae, yawqha-euq jan-eu jeq-anr lavcawv-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha maeq-eu lof-aer maqmr, yawqha mr-eu lof-aer maqdaef caw-eu mirnae mae. Maeq-eu tiqjeq maeq nar, mr-eu tiqjeq mr mr-aer, tiqjeq mr nar, maeq-eu tiqjeq maeq-eu mirnae mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 1 hawr-eu 5, yawhuiq 7 yawnyir 1 hawr-eu 5 lafkhoer-eu, aqdui aqcawq-anr yawlaeq taqpov. Miqyaer khawf aqdui-anr yawlaeq maqpov-a. Aqdui aqcawq-anr yawlaeq pov nar, Miqyaer khawf aqdui-anr yawlaeq pov-eu mae. Aqdui aqcawq-anr khar khawdoer-eu navni Miqyaer khawf aqdui-anr khawdoer-eu mae. Yawqha-euq myavnuiv-anr cmq-eu diqtmr-anr maqshar sawr-aer, yawqha-euq maernmr-euq myavnuiv-anr anr-eu myavpawf pawfyaq tiq manq-anr taq toeqcae. Yawqha-euq myavnuiv-anr diqtmr cmqluf ngae, nawq-euq myavnuiv-anr anr-eu myavpawf ngar paevdov naeq nya laer, nawr nawq-euq maernmr-anr aqjox-aer aerler coer-eu nya. Awq-aq tanqkhof-anr dur-eu tsawrhaq yawqha-euq myavnuiv-anr cmq-eu diqtmr-anr jeqhuq bafdov-awr, khoersawr mirtsa nawq-euq maernmr-euq myavnuiv-anr anr-eu myavpawf aqjox-aer paevdov paq nga laer nawq-anr mawrlar taef-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar tsawrhaqzaq-euq nuima-anr pyaeqtser-awr, yawghof yawdawr lawqhaw-eu ma. Ngar tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv-anr haw-awr, yawqghaq navluf-anr khar of khar geur-eu lof-aer haw-awr, yawmuiq yawdoer guiqlanq bif-eu ma. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, maqshuir maqdawr-eu garma-anr ghoe-awr pyurshuir lavya-eu tsawrhaq, yawqha nae maqka-euq gar ya uv uv-eu arjir tiq mawr-anr dur-eu mae. Ghaqkhav lov jav ngae, pyurshuir myawqganq byovle jir-awr, arsaq saq ngae aqjawq jawq-ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr ya dzawgeuf mae. Nuima cawv-eu deuq-anr ghaq bif-eu dawq ngaeqnaeq nyani, dawqtawv khoertav uvlanr luf-eu Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr maeqlaf tsovlaf-eu mae. Aqyawf ngaq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq-anr ngar nuima keuv-awr narhaq ni, aqyawf yawqshawq navluf ngaq-anr lavnoeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrganr biflaf-eu mae. Ngar aqyawf-anr maqpuiq, ngar aqyawf-anr maqbyaer. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Yawr yawrkuv-anr urlar ngae, ghovkhaeq-anr nae maqurlar-aer, yawqgar yawq nae dav urlar-eu tsawrhaq smrkhoeq tanrjoe mae. Aerkhawf, ghovkhaeq-anr nae urlar-eu tsawrhaq yawbo yawsanr mae. Ghovkhaeq-anr lof-eu ghaq aqyawf-anr larghov pannaeq-awr urlar ngaejawr, yawrdeuq aqyawf-euq tersar-anr yagaq-awr, aqyawf-euq yawrdeuq-anr aqyawf tsawrmyanr kurkur-aer lafnyir paw sheuqdov ghae-awr, lafnyir paw sheuqdov jir nar, aqyawf yawrdeuq-euq maeqhu huq-awr can-awr, yawrdeuq aqyawf-euq maeqnan lar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawrdeuq aqyawf-euq tersar-anr yagaq ngae siqnya mae. Yawqha-anr bojawr-euq ghaq-euq maeqnan maqngeur nar, yawr khoerdeuq aqcawq-euq maeqnan maqcaw tae-ir ni caev-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-anr bo-eu ghaq-euq tersar hawr-eu, aqcawq yawqghaq yawq-eu tersar-anr yawr khoerdeuq siqnya-eu mirnae, yawqha maqsiq nya-eu ghaq-euq tersar-anr yagaq-eu khawf maqcaw tae-ir-a. Yeqsur heulof-aer yawjeq majeq dawq-anr nae aqyawf-euq garkawv maeqnaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoerdeuq maqsiq nya maqghov shaw nya-a. Aqdir yawr bo-eu yawsanr ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Yawr bo-eu yawsanr maqngeur-eu ghovkhaeq-anr nae maqurlar ni, nuigar nae dav urlar-eu smrkhoeq tanrjoe-aq, naef Saqdaq mae. Yeqsur aer-eu, aqyawf-euq maeqhu nae oe-euq deuq-aq, smrkhoeq tanrjoe taefmae laer aer-eu mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae naef Saqdaq Miqyaer-anr puiq-eu muir-eu mirnae, mirtsaq khoertav bi tae ka lef-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-anr naef Saqdaq lavcawv luf-eu mae. Yawr bo-eu yawsanr maqngeur, lavcawv-eu yawsanr mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq jeqhu khar oe-eu deuq-aq, smrkhoeq tanrjoe taefmae. Aerkhawf, yawrdeuq aqyawfmaf-euq aerdawq-anr maqnarhaq-ar. Yeqsur aer-eu, Ngar ghovkhaeq ma. Ngaq-anr nae khar urlar-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Aqyawf irdov lardov lardov-aer can-awr, gaqjaq duq yamawr taef-a. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr oe-eu taefmae. Ngar oe-aq, nawmaf saflar yadaef ni oe-euq ma. Nawmaf daef-eu saflar tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma. Ngar-aq, muiq-eu yawr bo-eu yawsanr ma. Ngar-aq, yawrdeuq-euq gharduq shirdan peuq-eu ma. Marmarni yawr bo-eu tsawrhaq maqngeur-aer, arpoeq bif-awr bibo-eu deuq-aq, khaqyaer oe gar yamawr ngae, yawrdeuq-anr khanr maqkhof ni byaerdzae yaf-awr caev-eu mae. Yawr bo-eu yawsanr maqngeur mirnae byaerdzae yaf-awr caev-eu baqdanae, khaqyaer yawrdeuq-anr kawfkawf-aer tae-awr, tiqdeuq nav-anr kawfsaef, tiqdeuq nav-anr kawfnar naeq, tiqdeuq nav caevbyav byovjir-eu mae. Teulof-aer ghae-eu yawr bo-eu yawsanr deuq-aq, arpoeq bif-awr bibo-euq taef mirnae, yawrdeuq-anr nuima maqkeuv-a. Yawqha-euq yawr maqngeur mirnae maqgaq-a. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, muiq-eu yawr bo-eu yawsanr ma. Aqda ngaq-anr siqnya-awr, ngar khawf Aqda-anr siqnya gar durni, ngaq-euq yawrdeuq-anr ngar siqnya-awr, ngaq-euq yawrdeuq khawf ngaq-anr siqnya mae. Teumirnae, ngar ngaq-euq yawrdeuq-euq gharduq shirdan peuq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawr yawrkuv heukuv-anr maqurlar-eu ngaq-euq yawrdeuq ngar jawr te siq. Yawr khoerdeuq-anr khawf ngar yasheuq urlaf-a siq. Aqyawfmaf ngaq-euq dawq-anr narhaq taef-a. Khoerngae jawr, yawr dawqtawvluf tiq maf taef-aer pyeuflar jir-awr, yawr bo-eu yawsanr khawf tiqsanr taef-aer bo taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawryaq pyeuf-eu nymq-mr nae aqkar mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni Miqyaer-anr yaghoe yajan lar-eu, Yeqsur nae kakhof-eu jeq yaya-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Yeqsur aertaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, guiqlanq yawkhav-aer shar-awq. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 8, yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 8 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Ngar heulof-aer jeqhuq ghaq bifmawf-eu ma. Tsawrhaq dawqtawvluf gharduq Miqyaer-anr loq-eu jeq sharnaeq-eu, guiqlanq shar-eu, sharju-eu, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu heudeuq-anr mr-awq. Sanqpaq sanqma deuq hawr-eu dzoeqdzaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, aqdui tsofngaer ni nuisar of-awr, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer yawmuiq yawshawr lafkhoer yawdaef yadaef taef-a. Khoerlof-aer shar-eu jeq-aq, muiq-eu jeq pyeuf-awr, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer khawf nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-euq kakhof-eu jeq biya mawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdir aqmar marmar ni ghae-eu Miqyaer-aq, tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq tsaqler dzoerler ni mr-eu tsawrkaq khawf tiq ghaq jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, Yeqsur Kali mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr bifdan-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer kakhof mawf-eu garkawv aryamq tsaqlar ngae, bisiq bimawr-eu sarkir pyeuf-eu mae. Khoermirnae, jan-eu jeq khawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar ghaqkhaer khawr-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu saqlaq bigeuf-eu laer, Miqyaer nae ngaq-anr khaerghae laf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ngar jaqmyawf maqmyawf dawrcoeni aer-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Kalizaq armur uqduq khar tanq ngae, khaqdzerzaq deuq-anr guiqlanq bi sharmawf-eu ma. Yawqha-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq taq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu, nuima maqpaer-eu uqtaf, caw pyaer maqpyaer ni aqlaf bafdir-awr guiqlanq sharnya-eu tsawrhaq deuq guiqlanq bi sharmawf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 4 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer, aqdui nuikhanr jav-eu jeq-anr aqdui maqya nya-eu mirnae, aqcawq jav-eu jeq-anr maeqjuir juir-awr, aqcawq-anr saef-eu mae. Nawmaf mawf-eu jeq, geufmawf-eu jeq-anr maqya nya-eu mirnae, iqdaeq iqcae dovlar-euq mae. Nawmaf Miqyaer-anr maqshar-eu mirnae, yawqha mawf-eu lof-aer yawqha geufmawf-eu jeq-anr maqya nya-a. Par shar-euq khawf, nuima taq-eu jeq maqtsaq-eu mirnae, maqshar yanya-a. Shiqshaq jir paw-euq nuikhanr geuf-eu gharduq nawmaf shar-eu mae. Teumirnae, shar-eu lof-aer maqya nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, yawqha mrnya-eu jeq yawmuiq-aer mr-awq. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu geufmawf-eu tsawrhaq, muiqdui dui-eu gar-anr sharpov-eu mae laer aer-eu dawq khoerdawq tsaq duidui mae. Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq, iqbax taqhar maqya-eu tsawrhaq yageuf mae. Tiqjeq-aq, miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu tsawrhaq, nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq, smr jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq, oeq jeq tiqjeq-aq, gar yawluiv luiv laer mrnya-eu tsawrhaq, ngaq jeq tiqjeq-aq, daqyan-anr yawmuiq paq-aer khanya-eu tsawrhaq, kof jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Heulof-aer daef-eu tsawrhaq geuf-eu maqtsaq-a. Aqgaf jav uir dawryaef-eu tsawrhaq, aqcawq-anr dawf-eu cae-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Nuima nanqyuni anr-awr aqcawq-anr maqcoeq maqciv-eu tsawrhaq, pyurshuir-anr maerjuir maqjuir-eu tsawrhaq, yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq paq-aer ghaqler-awr, yawqha-euq zaqdeuq khawf, yawqha-euq aerdawq-anr narhaq-awr, yawzeu bibaw nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq nymrjir-anr maqghaqler nar, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer bosav nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq nuima huiq-eu manr-eu baqdanae, Miqyaer nae yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu lof-aer maqya daq maqya pyeufni, yanr-eu lafkhoer zifdan ni jan-awr ghaqkhav loflar-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Aqcawq nae ja bu ja doer-eu gar yadaq-awr, naef Saqdaq nae lawrju khmr taq-eu gar maqya pafler ni, Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq, yawzeu baw-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Kof jeq tiqjeq, guiqlanq saflar paw laejae-eu taqnaq. 1 Termorseq yawhuiq 4 yawnyir 7 hawr-eu 8, yawhuiq 4 yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq maqanr-eu, jamanr maqcanr-eu aqpoeq dawq oer deuq-anr maqnarhaq ni, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq lafkhoer bymrlar byaevlar nyani mrjaw sharjaw taer taeq-awq. Shiqshaq jir ghawrmawr ghaq anrlarni janrjaw-eu jeq-aq, gardanr arcuiv cuiv coeq-eu taefmae. Aerkhawf, saflar paw ghaq anrlarni mrjaw-eu jeq-aq, yawqpaw navluf gardanr coeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heuzir gharduq maqaer, aqkar kazir-euq gharduq maqaer, gardanr coeq-eu yawduq baw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr mr-awq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae dawq ngaeqghae-awr, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq nae nawq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae yataq-eu jeq pyeuf-eu guiqlanq saflar paw-euq lafsawq deuq-anr taq byaerdzae. Yaefjeq tiqjeq, aqmyan aqjeq maeqpaq nga laer hawhaw-aer maeq-awq. Tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr daeqdaeq-aer taqmaeq. Yawqha-euq aqda lof-aer sawr-awr, nanqyuni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Yaqguq deuq-anr nar, yawqha-euq maernmr lof-aer sawr-awr, tsawrmawq mawqlar-euq yaqmiqzaq deuq-anr nar, yawqha-euq aqma lof-aer sawr-awr, yaqmiq aqbur yaqguq deuq-anr nar, nuima shawrjaev ni taq-euq lafkhoer, yawqha-euq dmrma lof-aer sawr-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Ghoejeq tiqjeq, or-eu nuima anr-awr nae maeqnaeq-awq. Yawlaeq mr nar, aqcawq diqlar gar yadaq-eu khoer aqjeq guiqlanq baw ta. Aerkhawf, tsaq-eu jeq-anr mr-eu baqdanae, aqcawq khaeqlar khavlar gar or dzeur nar, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq biflaf taef-a. Teulof-aer bidaef-awr bimr-eu laer Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Aqdui Kali-euq paeqyar-anr caw tae nyani, aqyawf-anr bi dzawgeuf-eu laer, Kali aqdui-euq gharduq ghawqmya jeq daq dzeur yaf-eu mae. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqmr haw-aq. Aqyawf-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf myawf-eu dawq tiqjawr-iq maqdov lar haw-a. Aqcawq aqyawf-anr dawqdoer ngaeqdav naeq khawf, tiq ghaq-anr-iq yawdoer maqngaeq maqaer naeq khof haw-aq. Teumirnae, iqnan aqdui khawf Yeqsur-anr haw-awr dzawgeuf duq yapyeuf mae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Taq-awr nae jaceuq khawf maqjir le coer-eu Miqyaer.